Supak lopé sang kírín madan. Nom lala ngokké mépo katomabong. Ngok ajonké ao anyiko ikabong. Ngokké akosin kamang. No kapila édémpé médang? Ngo kapé mobiyén? Ngo ommang olayé. No édé mésuto? No okkompé méngkíla ngom luríksukudun? Ngom ilbong awo. No kinsulang, ngo supakgom anuk laladak. Aru no lalayé. Émdaggomsin sísan konéngko mongam madapé no doctor léngkansupoto. Ngo kinsudak, ngokké oko kinamésin kamang émna. Ngo anuko langkumílo ompé ommang kayéko. Ngosin kinsudak, ngokkégom ommang kayé émna. Nokké oko kinamésin kamamílo doctor léngkansupénam kapila posodang? Ngunyi lékopé gíla doctor léngkannamdé aiyé émna ngo médak. No ngom luriyok. Ngo appíngém kindak. Ngok asin ménam sém nom ngo lubisudung. Ngok ajon doctor Kampoti bí ainé doctoré. No tolíngmílo ngo bím ríksul kangkíyé. Ngo kapil gíyén? Nokké ommang kamang. No gíkang? No asindo manggaplang. Nokké ommang kamang émna lumílo ngo anu yamnéko layéku. Ommang okinnéko. Ngo nom kumna ludung. Ngok rédul gíjonpé gímínto. Ngunyiké ommang kayé émna ngo médak. Aiyé, ngo gíyé. Émpigela no agreement mopayé. Oko, agreement é? Aro agreement. Nokké ommang kamang émna kinmílo, ngom anu yamnéko latok émna lupayé. Aiyé, ngo tolíkdung. No gíkubon? Gíkubong. Kapikan, médír réngnépé kadung. Ngo silo Doctor Kampotimé ríksukapé gíka. O Kampoti ajon bí komton? Bí ainé doying émpak luto. Kusere bilíktakko. Kusere sém dongap gela ngonyiém lékopé gílangka émna ludak. Airu ainé agomé. No médír yo. Doctor lukam lukampé kusere domílo ngolusin ommang kayéku. Aiyé, no ege sumpoto. Aiyé. Sa dupoto.